Раԥхьатәи ԥшь-зҵаарак акадртә зҵаарақәа ракәын. Адепутатцәа маӡалатәи абжьаҭарала Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа аӡбаҩцәас Екатерина Адлеиԥҳаи Беслан Берулааи шьақәдырӷәӷәеит. Уи анаҩсгьы адепутатцәа аконтрольтә палата аудиторс дшьақәдырӷәӷәеит Инга Чрыгба. Уаанӡа апалата аудиторс иҟаз Беслан Кәыҵниа уи амаҵзура аҟынтәи ихы дақәиҭтәын, ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Иара убас адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит Урыстәыла Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Дума, Еиду амилаҭқәа реиҿкаара Ассамблеиа Ахадахьи, Апарламент бжьаратәи Еидгылеи, Европатәи апарламенти адунеи апарламентқәеи рахь Украина Европа аҭышәынтәалара ашәарҭара иахьҭанаргыло азы иҟанаҵо ааԥхьара адгыларазы. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иқәгылараҿы дазааҭгылеит 2022 шықәсазтәи Аԥсны абиуџьет аиҭакрақәа ралагалара. Уи актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. Владимир Делба адепутатцәа рахь аҳәара ҟаиҵеит ари азҵаара аҩбатәи ааԥхьараҿы ахәаԥшразы аамҭа рымгарц, уи ауалафахәы ашәараҿы аиԥҟьарақәа ахылымҿиаарц азы. Адепутатцәа ақәшаҳаҭны ирыдыркылеит Аԥсны Жәлар Реизара хырхарҭала еиуеиԥшым ахеилакқәа рдепутатцәа Алада Урыстәылатәи апарламенттә ассоциациа ахеилакқәа рҿы аусураз рышьҭразы ақәҵара. Адепутатцәа зхәаԥшыз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашәахтә закәанԥҵара аиҭакрақәа ралагаларазы Жәлар Реизара аусутә гәыԥ аԥҵара. Азакәан апроект ахықәкы хадақәа ируакхоит ҳтәыла амрагыларахьтәи ахәҭаҿы анаплакқәа рырҿиаразы аҭагылазаашьа аԥҵара. Арахь уажәы иаҳҳәозар, нас Аҟәа, Урыстәыла аганахь, аҳәаа аганахь иуҳәозар, даараӡа ирацәаҩуп зхатә наплак иалоу, ма анаплак дуқәа ирылоу. Амрагыларахьтәи аган хәыҷык иахьысҳан иоуп, уи аганахьала ауаа хәыҷык ирыҭатәуп аамҭа, рхы иахәартә еиԥш, хәыҷык ишьақәдыргылартә еиԥш анаплакы рнапы злаку. Уи азыҳәан абри абас еиԥш иҟоу азакәанқәа хәыҷык иарԥсыҽуеит аналог аганахьала, аналог рықәҵара аганахьала, хәыҷык аамҭа рыҭатәуп ирықәырхыртә еиԥш аналог. Нас, сара ишеилыскаауа ала, ишызбо ала, иаҳҳәозар, шықәсык, ҩышықәсак ирықәхны иаазар, ауаҩы инаплакы, уаҩҵас аус зур, уаҩҵас ибзианы иусқәа дәықәлар, усҟан иара аналог аганахьала ажәытәтәи анаплакқәа иаарту дара еиҟарахоит ҳәоуп сара ишызбо. Сара ишеилыскааз ала, убри аҟынтә даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, уи иззеилымкаауа ҳәара аӡәгьы ҳааӡам. Иара убас адепутатцәа ауаҩы изинқәа рыхьчара аҳәаа ақәызҵо аппарат 2023 шықәсазтәи абиуџьет шьақәнарӷәӷәеит. Абиуџьеттә смета 5 157 356 мааҭ иҟоуп. Ҵыԥх аасҭа 704 нызқь рыла еиҳауп. Адепутатцәа иааиуа ашықәс азы аконтрольтә палатазы 39 600 000 шьақәдырӷәӷәеит. Ҵыԥх иаҿырԥшны 4 855 000 рыла еиҳаны. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.